Ini ikan air laut. Kalau nggak salah harganya berapa sih? 60 jutaan ya kalau nggak salah ya. Banyak sekali yang umurnya itu panjang karena setiap hari minumnya sup. Sarapan guys. Gaman ten toko tifong ah. Wih ten doang. Jadi gaman saya mantu mufen. My hair is uniform. Winter uniform. Ayah. If I was government, then I would ban this kind of uniform. I will make a new kind of winter uniform, which you can wear casual, but 但係可以着冬天嘅。好啦，快啲食啦。Gitulah. So itchy 啊嘛。Who would like an itchy uniform？你想唔係咁？你點寫字啫嚇 ？OK。唔通你咁樣？咁你點寫字啊？Alhamdulillahirrabbilalamin, saatnya jemput Genevieve. Nggak hujan ya, padahal tadi pagi hujan dan semalam anginnya seperti kalian lihat ya kayak gitulah. Itu kalau misalnya kita tinggal di apartemen, kemudian saat angin topan datang itu seperti itu teman-teman. Cuma semalam itu bukan angin 8, angin 10 bukan. Semalam baru angin 3 itu suaranya udah kayak gitu. Kalau angin 8, angin 10 dan seterusnya itu kita nggak boleh buka jendela teman-teman, karena itu terlalu berbahaya ya. Kalau misalnya angin 3 kita masih boleh buka jendela, dan ya seperti itulah suaranya. Ini Mbak mau ke pasar, mau belanja. Aku pengen beli sukiyaki, pengen makan steamboat guys, sesuai dengan cuacanya yang dingin ini. Pengen makan steamboat atau tapino. Ini adalah rumput, kemarin ditabur benihnya ya, kemudian ini lagi dipupuk teman-teman supaya rumputnya tumbuh. Ini kan gundul ya, nggak ada rumputnya. Ini tuh lagi dipupuk supaya tumbuh. Nah nanti jadinya seperti ini. Kalau itu gundul. Nah ini sayuran aku udah dapat sapinya teman-teman, sukiyaki ya. Cuma ada ini sih jagung dan segala macam ada di rumah. Ini juga sapi ya, khusus beli daging sapi. Oh ini ikan tawar tutup hari ini. Ini ikan air laut. Nah ini buah-buahan. Oke, aku udah selesai. Nah mau pulang ke rumah, jemput Genevieve ya. Nah tadi Boke habis beli ini teman-teman. Ini buat aku bikin sup ya. Apa sih ki jenenge pela bebek. Pela bebek. Kemudian ada ini telur asin guys. Nah, telur asin di sini tuh seperti ini bentuknya. Dia masih mentah dan kalau mau makan itu harus direbus atau di steam ya.
yang hitam-hitam itu kayak marinasinya mungkin ya. Kemudian ini tadi aku beli apa, daging sapi guys. Ini aku mau makan steamboat atau shabu-shabu. Oke, nanti aku cuci, aku kalau nggak cuci gasak. Kemudian ini ada selada, ini selada ya namanya ya kan? Selada ya, selada. Ya guys, namanya selada ya. Ini ada sontong, ini untuk sup selada juga. Nah, ini sekalian, dan ini ya, ini untuk sup selada teman-teman. Nanti aku cuci. Selada air guys. Ini sudah aku rendam, tinggal dicuci bersih aja. Ini ada yang tanya ya, ini tuh mesin apa sih? Ada sebagian juga yang tahu ini mesin apa. Ini mesin filter kayak gitulah teman-teman. Jadi airnya bisa langsung diminum. Ada beberapa menu di sini untuk cuci muka supaya mukanya cantik. Kemudian kalau nggak pakai, males. Tidak waktu. Kemudian ada yang khusus merendam sayuran kayak gitu supaya kuman-kumannya atau peptisidanya itu hilang. Kemudian ada untuk masak bubur, terus minum, kemudian untuk bikin susu kayak gitu guys. Semuanya menunya lengkap. Ini kalau nggak salah harganya berapa sih? 60 jutaan ya nggak salah ya. Jadi orang Chinese itu sup itu wajib teman-teman. Makanya mereka bisa sampai banyak sekali yang umurnya itu panjang karena setiap hari minumnya sup. Sup itu ya pokoknya rempah ya. Dalamnya itu rempah. Beda sama sup kita. Kalau sup kita itu kan kebanyakan sayuran kayak gitu-gitu ya teman-teman. Nah, di sini tuh supnya itu penuh dengan rempah mahal. Oh ya, welcome. Nah ini dia makan udon. Jadi si seladanya ini kita taruhnya sedikit demi sedikit ya teman-teman, supaya nggak pahit. Jadi ini ronde 1 itu sedikit dulu, kemudian nanti udah mendidih beberapa menit, taruh lagi sedikit lagi gitu teman-teman. Bertahap lah ya istilahnya. Oh, it's behind you. Digoreng ya, badegnya. Oke, kita mau makan steamboat. Alright guys, bagaimana makan steamboat? Sayang supnya. Aduh. Ini aku dibelikan majikanku ini. Awet alhamdulillah dari rumah lama ya. Sekarang udah 2 tahunan ini lebih. Sedikit aja supnya karena cuma aku sendirian guys. Aku cuci dulu sapinya, aku nggak serok kalau nggak dicuci. Walaupun teman-teman bilang makan daging sapi nggak usah dicuci, tapi aku nggak serok guys, harus dicuci ya. Sesuai selera masing-masing aja sih. Ini ada kulit ikan guys. Di Indonesia juga ada ya kulit ikan ya. Tambahannya taruh sini wis. Sudah mendidih guys. Kita masukkan daging sapinya. Ini aku pakai cabai hijau untuk dip-dipnya ya, sama garlic atau bawang putih goreng guys, sama kecap manis Indonesia dan kecap asin Hongkong. Oke, aku ini dulu buat dia karena dia katanya mau. Bismillahirrahmanirrahim. Kelihatan ya teman-teman ya, kelihatan gak sih? Kelihatan lah pokoknya.
Kom igen nu, Etik. Fast. Wait, I want to eat this. This one ah? Wow, so fast. Susan mau kam kan? Fire. Nah. Phải là cũng tung gọn lên kia. Jadi kau yang kan congyu lah, oh iya coklat. Nah ini yang namanya kulit tahu itu tinggal masukkan gini guys. Celup. Ini enak teman-teman. Seperti ini ya. Oke, aku kasih tahu teman-teman gimana cara makannya. Kayak gini teman-teman, dan ini sausnya seperti ini, ditip terus dimakan. Cuman karena terlalu panas, jadi biasanya aku taruh di piring dulu. OMG, ini ya, aku pengen coba daging sapinya. Oke, selamat makan teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Ini guys. Blotok. Panas. Terus kulit ikan juga seperti itu, tapi ini bisa dimakan, tinggal dimakan, juga bisa dicelupkan di kuahnya si ini ya, shabu-shabu. Oke guys, seperti inilah shabu-shabu ala Mokememe. Nanti kita ketemu lagi ya. Aku makan dulu ya. Ini kelanjutan videonya ngerjain PR seperti biasa teman-teman. Ini lagi ngajarin pembagian porokapit 3 angka. Yaitu pakaianku belum taruh lah, belum ada waktu guys. Nah seperti ini ya teman-teman. Ini kegiatanku setiap hari seperti ini. Ngajarin dia, kemudian ya pokoknya kayak gitu-gitu lah ya. Sayang, say bye to everyone. Oh, dia lagi fokus guys, jangan diganggu guys. Oke teman-teman, itu saja untuk video hari ini. Terima kasih banyak sudah mengikuti vlog Mokememe. Nantikan video selanjutnya. Assalamualaikum, dadah.